Dyma ni yng Nghaerleon. Pentref yn fy etholaeth i. Etholaeth newydd Casnewydd Islwyn. Dwi ar fy awrginio ac yn mynd i weld beth sydd ar feddyliau bobl cyn yr etholiad. Mae nifer o bobl sy'n siarad Cymraeg nawr yn llai nag erioed. Felly, dwi'n meddwl dylen ni cael gwared o'r system ble maen nhw'n adeiladu ysgolion newydd, iaith Saesneg, ac ysgolion dwyieithog. Mae'n just wastraff o arian a dweud y gwir. Gallai gael dan o bar o bris, os gwelwch yn dda. How are you feeling about the upcoming election? Yeah, excited. Be great to see the next upcoming government perhaps take a little bit more focus on supporting small businesses and perhaps gaining our input into future legislation and into how it impacts us. Rwy'n ni eisiau clywed beth yw barn y genhedlaeth nesaf o Ysgol Gyfun Gwent Coed. Dwi ddim eisiau bod yn sôn mewn rhentu am lot o flynyddoedd yn fy mywyd i. Dwi eisiau cael y diogelwch yna o gallu perchen catref ac achalmorgais, rhywbeth sydd yn fwy fforddiadwy. Ond dwi hefyd yn pryderu am costau rhedeg i nifer o fusnesau yn cymuned yma yng Nghasnewydd, achos mae stryd fawr wedi dioddef ers blynyddoedd o ganlyniad i costau sydd yn cynyddu. Wrth ystyried bod ni'n Casnewydd sy'n ardal sydd ddim yn traddodiadol yn Gymraeg ac ni'n ar bwys y ffin i Lloegr. So dwi'n meddwl yn yr etholiad sy'n dod lan, peth sy'n bwysig i mi yw yr plaid sy'n mynd i cefnogi'r targed o fod yn siarad o'r Cymraeg. Byddai'n edrych am y plaid sy'n ddangos tosturiad yn ôliaeth. Rydw i wedi ddigoni o gweld gwleidyddiaeth yn gwahanu ni fel cymdeithas ac rwy'n credu os gallu'n gwleidyddion parchu gilydd ac cydweithredu, bydd hyn yn cael ei adlewyrchu a bydd gan pobl ifanc dyfodol werth fel cael gobaith dros a werth gweithio dros a bwrdd am. Dwi'n cyd-redeg Clwb Cymraeg Casnewydd a wedi dod yma heno i gweld beth sydd yn nhw i ddweud. I fi, mae'n bwysig cael mewn buddsoddiad i'r ardal. Mae angen tynnu busnesau mewn i Casnewydd a'r ardal i gyd, a'r etholaeth i gyd. I creu'r economi maen nhw eisiau, creu'r economi sydd gyda siopio pethau, mae angen swyddi sy'n talu'n dda. A hefyd, i fi, yn ymwedig yng Nghasnewydd, mae angen yr M4 newydd, mae tagfeidd di parhau, a does dim byd i newid dros y 10 mlynedd diwethaf. Wel, credu bydd llafur yn colli tir i'r Plaid Cymru, Plaid Werdd, y ffom hyd yn oed, oherwydd maen nhw wedi cymryd Cymru yn canu sawl. Dyn nhw ddim wedi gwneud digon o ymdrech. Dwi wedi bod eitha ddiog, really. Dwi ddim yn gweld beth sy'n mynd i newid, ond gobeithio bydd rhywbeth yn digwydd, ie.